Namjaksua sakantikon, nigimin, 2024. Ja 9, 11 tarik, date. Budbal sal. Na. Nigimin single 2, 20 dakeba kal·bo. Ia 11-ni value-koba kal·bo. Knal date-ara 11 jokona. Nigimin first-o baita ong·jok. Anga na·songna da·al 100% ending-kode on·na man·a. Anga na·songko 3 ending, 7 ending on·chongmota, 100%-an 3 ending-an kal·bebea. First-o baita ong·a, 63, nigimin second-o baita ong·a, 60. Nigimin anga ending-ko da·al first-o on·atchenggen, na·songna. First-ode, da·alde, 2 ending, 6 ending. 2 ending, 6 ending. Nigimin house-ba 2 aro 6. 2-ba house ming, 2 ming 6, ending-ba 2 ming 6. 100% i·bagen. Tolanode, na·song ending ra·gana skibode uan 2-ko ming 6-ko ra·e nibo. House kal·gipade uan na·song 2-ko ming 6-ni house-ko kal·e nibo. Nigimin first-o baita ong·jok da·al 63. Nigimin second-o baita ong·a 60. Nagode knale 40 single 4 dakeba kal·bo. Nigimin 3 ming 6 baita. 9. 90 single, 90 single 9 dakeba kal·bo. Nigimin 37, 73 dakeba kal·bo. Nigimin single 4 43 na·songna on·jok. Nigimin single 4 40. Nigimin 87, 78-koba kal·e nibo. Tik dongja. Nigimin 61, 16 dake kal·bo. 19, 91 dakeba kal·e nibo. Nigimin 60, 26, 62, 29, 92 dakeba kal·e nibo. Nigimin first-ora 63, second-ora 60. Nigimin 23-koba ra·e nijok. Nigimin na·song ia channel-ko subscribe aro like ka·nade na·song gualpanabe. Nigimin first-o kal·jaoba na·song second-o na·song ra·e nibo. Ong·sking ong·moa dake kal·e nibo. Nigimin single 2-koba ra·e nibo. Single 2 20-kode pass. Iarangsa agate pilakkon nisoani na·song sakantikon mitelbejok.